Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра 3000 ытла ҫармӑс пурӑнать. Тӗрлӗ тӑрӑхра тӗпленнӗ вӗсем. Ытларахӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри хулисенче, Шупашкар, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районӗсенче. Ҫармӑссем юрӑ-ташӑра уйрӑмах маттур, тӑтӑшах уявсем ирттереҫҫӗ, фестиваль-конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫармӑс культурин кунӗсене йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫре те хастар вӗсем. Ырӑ йӑла-йӗркене малти вырӑна хурса тирпейлӗн тытса пыракан ҫемьесем сахал мар республикӑра. Ҫакна Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ерофеевсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Все, иди Пришел, сходил он. Картошку, морковь в погреб спустил. Ой, молодец, вовремя. А то морозы наступают, говорят уже. Айта паян понкӑ шаркку пӗҫерер, ҫармӑсла. Ӗлӗкхи ялти пек. Юрать-и? Помогу, помогу. Юрать-и? Ага. Сейчас эс картошка шуратан, ҫӗрулми шуратан. Эпӗ кӑмпа хатӗрлетӗп. Акӑ сана ҫӗрулми. Эс шурат. Эпӗ сана кишӗр хатӗрлеп. Ага, кишӗрсем лараҫ. Все. Ывӑл шӑнкӑравларӗ. Халӗ Сочине тухса кайӑп тет. Кӗҫех. Ага. Прилетел, наверное, уже. Ага. Пӗр уйӑхлӑха каять, кайран килсе каять терӗ. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ кунлӑха. Мӑштӑвалта, шӗвӗрлӗ йӑлалта, икшерӗ сотарак, сотарак. Ой, шӗтӗр, вӗлкӗ шӗтӗр, Валкас ерӗмпеш, ерӗмпеш, Ерӗлтеш. Хоть кошка мне сигарет сагаин, Юратнӑ ӗҫ, туслӑ ҫемье, ӑнланса пулӑшма пултаракан мӑшӑр, ашшӗ-амӑшне ҫур сӑмахран ӑнланакан ачасем, маттур мӑнуксем. Ҫаксем Мари Республикинчи Горномарийски районӗнчи Емешево ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владислав Ерофеевӑн йӑлт пур. Ырӑ кӑмӑлне, пултарулӑхне, ӑсталӑхне пула тивӗҫнӗ вӑл ҫакна. Эпӗ 30 ҫул качча кайсан Владислава амӑшӗ пире хӑнана пырсан питӗ тутлӑ понкӑ шаркку пӗҫерсе ҫитерчӗ. Ӑна валли ҫӗрулми хатӗрлес пулать. Мана хуняма калатчӗ. Ахаль чухне ахалех ҫӗрулмине ваклап ҫам пек мӗне касӑкпа-касӑкпа. Лайӑх хӑнасем килсен ҫапла турап тетчӗ. Вот эп те халӗ ҫапла турап ҫӗрулми. Ман хуняма яланах апат пӗҫеретчӗ шӑрантарнӑ ӗне ҫуйипе. Паян та эпир ҫавӑн пек хатӗрлетпӗр. Суханне те шаритлетчӗ ҫак ҫупа, апатне те пӗҫеретчӗ. Пӑтӑсем ҫине те ҫак ҫӑвах яратчӗ. Упӑшка халь те ман ҫам пек апат ҫисен ялан калать, ачалӑха ас илтерет тесе. Ҫавӑнпа эпир кашнинчех илетпӗр ҫак ҫӑва. Так. Халӗ пирӗн сухан шаритленчӗ. Кишӗр шаритлетпӗр. Кӑмписене пӗҫернӗ, кӑмписем хатӗр. Халӗ кишӗр. Кишӗрне, суханне эпир уйрӑмӑн хатӗрлетпӗр ҫавӑн пек ҫатма ҫинче. Пӗтӗмпех хатӗр. Илеппӗр ак ҫакла пысӑк казанка. Малтан эпир кунта хуратпӑр сухан тӗпне. Сухан хыҫҫӑн. Хуратпӑр кӑмпа. Кӑмпине кунта хума юрать. Шурӑ кӑмпа та, опленкӑсем те хума юрать. Сыроежкӑсем, лисичкӑсем. Камӑн мӗнле кӑмпа килте пур. Эпир мӗнле пуҫтараттӑмӑрччӗ, ҫавна хураттӑмӑрччӗ. Вӗсен пахча хыҫӗнче питӗ пӗчӗк хитре вӑрман пурччӗ. Ҫанта кашни ир тухса кӑмпа пуҫтарса килнӗ. Кишӗр хуратпӑр. Пӑтраштармасӑр сий-сийӗпе хуратпӑр. Ку хатӗр. Халӗ хуратпӑр ҫӗрулми. Так. Питӗ нумай укроп ҫитӗнетчӗ вӗсен пахчинче. Петрушка. Халӗ тӑвар юлчӗ пирӗн хумалли. Хура пӑрӑҫ. Халӗ кӑштах шыв хушатпӑр. Нумаях мар. Все. Пулчӗ те. Халӗ ҫак апата лартатпӑр духовкӑна. Ӗлӗк кӑмакара пӗҫернӗ. Пирӗн кӑмака кунта ҫук. Ҫавӑнпа духовкӑра пӗҫеретпӗр. Так, это надо убрать. Пирӗн апат хатӗр. Халӗ ӑна эпир лартатпӑр духовкӑна. 30-45 минут ҫитет. Вот, хатӗр. Халӗ кӗтмелле кӑна юлать. Владислав Ерофеев Шупашкар районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Николаевнӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарта паллашнӑ. Ҫулталӑкран пӗрлешме шутланӑ вӗсем. Эп пӗрле вӗреннӗ хӗрача патне хӑнана килнӗ. Ун ҫуралнӑ кунӗ пулнӑ. Килтӗм те кусем юлташлӑ пулнӑ. Юлташлӑ пулнӑ та пырса кӗтӗм те самый эп юлашки килнӗ. Мана все Галя тет те Галя тет. Галя лар юнашар тет. Эп эп ларап, конечно, юнашар теп, только эп Галя мар теп. Эс кам вара пултӑн тет, эп как Оля эп теп. Мӗнле Гальӑна эс похожа тет, а унта тепӗр хӗрача юлташ пулнӑ Галя ятлӑ. Эп кап ҫук, вот ҫавӑн пек паллашса карӑмӑр. А эп уже миҫере, эп 24-ра пулнӑ уже. Ҫавӑн ҫуралнӑ кун хыҫҫӑн киле килтӗм те мамӑна калап, мама теп, вот теп каччӑпа паллашнӑ теп. Вот ҫавна эп качча тухӑтӑмччӗ те эп. Ман анне шалт, мӗнле 24-ччен никак-никак, никампа та ҫураҫма килни те пулнӑ, ой, ҫук, никам та килӗшмест. Пӗр кун хушшинчех. Вот ҫакна качча тухӑттӑмччӗ терӗм. Вот ҫавӑн пек вара юлташланса карӑмӑр. Эп ӑна каларӑм, ну тепӗр ҫултан кӑна эпир пӗрлешнӗ, пӗр ҫул. Вара эп уна каларӑм, сан теп аннӳ аҫусем марийцем теп, эп чӑваш теп, эс кайса калаҫ малтан. А вдруг калаҫҫӗ, ҫук кирлӗ мар пире чӑваш. Вара килчӗ те мана калать, анне каларӗ тет. Ой, хоть тутара ил, хоть чӑваша ил. Ну, вырӑссем ан ҫилленччӗр, конечно. Только вырӑса ан ил тесе каларӗ тет. Ун аслӑ кинӗ вырӑс пулнӑ та. Нуша курса пӗтрӗм тет. Ялта пӗрлешнӗ. Унта пире питӗ вӑйлӑ керменте Марийская деревня. Дом культуринче тӗл пулчӗҫ. Марийскиле юрӑсем те юрларӗҫ. Ҫӑкӑр тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пиччӗшӗ килнӗ. Питӗ интересно туй пулчӗ, конечно. Вӗсенчен марилле тӑхӑнса килсе. Пӗтӗм юрӑ-ташӑсемпе. Кайран пирӗннисем чӑвашла тӑхӑнса пычӗҫ. Ольга Николаевнӑшӑн ҫемье яланах пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Ачасем тулли ҫемьере ӳсчӗр тесе тӑрӑшнӑ. Педагогсен ҫемйинче ҫуралнӑскер ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илнӗ. Тӑваттӑн ҫитӗннӗ вӗсем, нихӑҫан та вӑрҫӑнман. Сасӑ хӑпартса калаҫнине те илтмен. Ашшӗ-амӑшне Ерофеевсем ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсене эп пӗрремӗш хут курнӑ ҫураҫма килсен тин. Ҫураҫмах килчӗҫ. Вара йӑла-йӗрки ыйтрӑмӑр та мӗнле тесе туйне. Вара ҫавӑн пекех калаҫрӑмӑр та ҫавӑн пекех, но терӗҫ, пирӗн пӗр уйрӑлу пур сирӗнтен. Сирӗнте чӑвашсем, вырӑссем туйра туй частушкисем юрлаҫҫӗ, хӑш чухне пӗртик Мӗнле критикӑпа, темпе пирӗн пек юрламаҫҫӗ терӗҫ. Пирӗн только лайӑх, ҫепӗҫ, ырӑ частушкисем кӑна юрлаҫҫӗ терӗҫ. Ҫавӑн пек. Питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Мы на второй день после свадьбы, что ли, с тобой? Питӗ лайӑх. Картошку копать пошли на огород. Вот, питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Амӑшӗ тоже ун ашшӗ те учительсем пулнӑ. Пирӗн те папӑпа мама тоже учительсем. Вот ним пӗлмен, ним калаҫман малтан. Пӗтӗмпех пӗрех. Вӗсен тӑват ача, пирӗн тӑват ача. Вот ҫавӑн пек. Шӑпа ҫырни пулни вӑл. Ерофеевсем пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе 30 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Кирек епле ӗҫе те канашласа тӑваҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Асли Павел Мускавра пурӑнать. Хӗрӗ Нина ҫемьеллӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкартах юлнӑ. Унӑн хӗрпе ывӑл ҫитӗнеҫҫӗ. Пашӑпа Нина ача чухнех аслашшӗ-асламӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ патӗнче час-часах пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Чӑвашла та, ҫармӑсла та ӑнланаҫҫӗ. Хулара ҫитӗннӗ май вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Мӑнукӗсене Ерофеевсем тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтарасшӑн. Сӑмах май, тӑванла халӑхсен чӗлхисенче пӗр евӗрлӗ сӑмахсем чылай. Ҫавӑнпа та чӑвашсемпе ҫармӑссем пӗр-пӗрне ҫӑмӑллӑнах ӑнланаҫҫӗ. Питӗ нумай пӗр пек сӑмахсем. Мунча, черкке, ҫӑк, сӑкӑр теҫҫӗ, пирӗн ҫӑкӑр теҫҫӗ. Питӗ нумай пӗрех сӑмахсем ҫавӑн пек. Одинаковых слов много, да? Пӗлет, вот. И поэт ҫавӑнпа вӑл та пӗрлик чӑваш сӑмаххисем тӑнланать. Тӑванӗсем пуҫтарӑнса ларатчӗҫ те марилле калаҫатчӗҫ. Итлесе ларан. Сӑмахорлӑ-сӑмахорлӑ палланӑ сӑмахсем вара тӑнланаттӑмччӗ пӗртик мӗн ҫинчен калаҫнине. Вот ҫавӑн пек. А так эс чӑваш, мари мар тесе вӑрҫнисем нихҫан та пулман. Ман хуняма питӗ лайӑх хӗрарӑм пулнӑ. Прям пырса кӗреттӗмӗрччӗ те, ирех тӑратчӗ те тӑнӑ ҫӗре леш паткакӑльсем хатӗрлесе хуратчӗ, икерчӗсем хатӗрлесе хуратчӗ. Эп все калаттӑмччӗ, хӑш вӑхӑтра ҫывратӑр эсӗр тесе. Пит интересно вӗсен тата. Пирӗн вӗт-ха качча кайсан тепӗр кунне алшӑлли параҫҫӗ те калаҫҫӗ. Халь эп сире анне тесе чӗнеп тесе. Эп ун патне пытӑм та эп халь сире анне тесе чӗнеп терӗм те, ой, тет, пирӗн пек чӗнмест, тет, пирӗн бабушка тесе калаҫҫӗ, тет. Эп как мӗнле вара бабушка тепе калаймасть теп. Пирӗн анне теме хӑнӑхтарнӑ та теп. Вот ҫав пек. Ну, анне пекехчӗ, конечно. Ашшӗ те вӑрҫӑ ветеранӗ. Вӗсем иккӗшӗ те с 14 года пулнӑ. Питӗ, ну, лайӑх, лайӑх. Эп шутламан нихҫан та, что качча кайсан нумайӑшӗ калаҫҫӗ вӗт-ха, о, хуняма, о, хуняшшӗ тесе. Эп шутлап мана питӗ, эп телейлӗ ҫав енчен. Пирӗн чӑваш ялӗнче ҫынсем тоже вӗт питӗ сӑпайлӑ, кӑмӑллӑ. А кусем те ҫав, ҫавех. Мана калап вӗт чӗлхе арасна пулман пулнӑ пулсан эп чӑваш ялне качча кайнӑ теме пулатчӗ. Мӑнуксене чылай чухне ачасенчен ытларах юратаҫҫӗ. Владислав Венедиктович та ҫак шухӑшпа килӗшет. Хӑйӗн ачисем ӳснӗ чухне вӑл Химпром предприятире ӗҫленӗ. Ура ҫине тӑрас тесе кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пирки унӑн ачисемпе ларма вӑхӑчӗ сахалрах пулнӑ. Халӗ вӑл юратнӑ мӑнукӗсен хисеплӗ аслашшӗ. Мӗн кирлине туса ҫитернӗ, пурлӑхӗ ҫителӗклӗ. Химпромра 35 ҫул тӑрӑшнӑскер ят-сумне те тивӗҫме ӗлкӗрнӗ. Халӗ урӑх предприятире вӑй хурать. Апла пулин те мӑнукӗсемпе хутшӑнма вӑхӑт тупать, вӗсене пӑхса киленет. Ку пирӗн ытларах халь мӑнуксемпе заниматься тӑвать. Халь ӗҫлеме кӗчӗ тоже, ӗҫлет-ха пенсинче. Хам та пенсионерка шутланап. Но эпӗ ӗҫлеп еще ача садӗнче. Вот ҫӳреппӗр, походсене те ҫӳреппӗр, халь те шашлыксене те ҫӳреппӗр. Пахча пирӗн пур иксӗмӗрӗн. Пахчана ытларах ҫӳретпӗр. Пушӑ вӑхӑта питӗ интереслӗ проводить тунипех пӗрлешрӗмӗр ӗнтӗ. Паллашсан эпӗр. Эп Лапсарта ӗҫленӗ ун чухне. Шупашкарта Лапсарта. Вӑл кунта яхтӑсемпе заниматься тунӑ. Ҫан чухне паллашрӑмӑр та. Эпӗр паллашнӑ кӗркунне, ҫуркунне вара вӑл пире чӗнчӗ яхта ҫинче ярӑнма ӗнтӗ. Питӗ интересно пек тунчӗ. Эп ун чухне яхтисене те курман нихҫан та. 15 лет занимался ведь парусным спортом. Аха, соревнованисене те ҫӳренӗ вӑл. Мӗнсем грамотисем те пур, кубоксем те вӗсем питӗ вӑйлӑ. Оне кӑна та кайса ҫӳренӗ соревнованисене. Но эп качча кайсанах ӗнтӗ ик ачапа сразу декретра ларнӑ ӗнтӗ. Унччен ташланӑ тоже ҫӳренӗ, хора ҫӳренӗ лапсарта ӗнтӗ тоже декана. Кайран ачасем ҫуралчӗҫ те 95-мӗш ҫулта уже пӗртик ну, шкула кайма пуҫларӗҫ. Вара эп ак ҫакӑнта мана ДКна илсе кайрӗҫ. Корыстина Валентина Петровна пирӗн унта хор гестроя малтан пулнӑ вӑл. Кайран хор ДК химика пулчӗ. Ну, чӑн та мана чӗнчӗҫ. Уже ташлама мар ӗнтӗ, юрлама. Вот ҫавӑнта юрлап. Халь те ҫӳреп. Ерофеевсем уявсенче пурте пӗрле пуҫтарӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, пысӑк ӗҫсене йышпа тӑваҫҫӗ. Кайран сӗтел хушшинче сӑйланаҫҫӗ. Чӑвашсен, ҫармӑссен тата вырӑссен наци апачӗсене уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӑван халӑхӑн культурине те, йӑли-йӗркине те тытса пыраҫҫӗ. Ольга Николаевна наци ҫи-пуҫӗсене куҫ пек упрать, вӗсене кашни уяврах тӑхӑнма тӑрӑшать. Ку ҫармӑссен костюмӗ. Мана ҫак костюма качча пырсан кӳршӗ хӗрарӑмӗсем тӑхӑнтартрӗҫ. Вӗсен ак ҫак хулпуҫҫи ҫине хумаллисем. Костюмӗ вӑл пирӗн пӗртик чӑвашларах, вӑл Моргаушский районсеме пӗртик. Но вӗсен разница пур-ха ӗнтӗ. Ак ҫак хулпуҫҫисем. Пирӗн чӑвашсен тата ытларах тӗрӗллӗ. Вӗсен вот ҫавӑн пек капрон лентӑсем те яраҫҫӗ. Подвесок не хватает. А, ну, подвескисем ҫук, конечно. Пуҫ ҫине вӗсем ҫавӑн пек тӗрленӗ тутӑр ҫыхаҫҫӗ. Вот мал качча кайнӑран парах вара ҫак ман юлчӗ вара ҫантан. А ку вырӑс костюмӗ ман. Ку ансамбльте заниматься тунӑ чухне хам ҫӗленӗ пӗтӗмпех ҫак костюма. Ҫакна ҫӗленӗ. Ак ҫаксене те хам хатӗрлерӗм пӗтӗмпех ҫав ансамбльте ҫӳресен. Ак пирӗн ансамбль, горница. Вот. Унта эпир чӑвашла та юрлатпӑр, вырӑсла та юрлатпӑр. Халь пирӗн руководительница калать-ха, мари юррисене те, мордва юррисене те вӗренетпӗр тет. Чӑвашсем ҫармӑссемпе мӗн авалтан туслӑ пурӑннӑ. Пирӗн тӑрӑхри каччӑсем ҫармӑс хӗрӗсене качча илнӗ. Чӑваш пикисем вара ҫармӑс йӗкӗчӗсемпе пӗрлешнӗ. Чӑваш эстрада юрӑҫи Катя Петрова та Мари Республикинчи Волжск хулинче кун ҫути курнӑ. Унӑн амӑшӗ ҫармӑс, ашшӗ вара чӑваш. Арҫынна аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн направленипе чӑваш ялне ӗҫлеме янӑ. Часах икӗ ҫамрӑк паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӑхӑт иртсен вӗсем Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Эпӗ хама пурнӑҫра чӑннипе те телейлӗ тесе шутлатӑп. Манӑн атте Чӑваш Республикинчен, вӑл чӑваш. Анне вара манӑн Ҫармӑс Республикинчен, вӑл ҫармӑс шутланать. Эпӗ ӗнтӗ унталла та кунталла та анне енчен пулсан ӗнтӗ ҫармӑс юнӗ чупать ман. Атте енчен пулсан илсен манӑн вара чӑваш юнӗ тапӑлтатса чупать. Ҫавӑнпа та эпӗ хама мӑнаҫлӑ тесе шутлатӑп. Чӑн та вӑл ырӑ самант. Икӗ юн пӗрлешсен питӗ талантлӑ та чӑн-чӑн телейлӗ ачасем ҫуралаҫҫӗ теҫҫӗ. Эп хама пач та кая мар тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп. Ҫармӑс Республикине те час-час кайса ҫӳретпӗр. Унта манӑн тӑвансем, нумай тӑван ман анненчен кӗтсе тӑраҫҫӗ. Вӗсем чӑваш телевиденине те пӑхаҫҫӗ. Волжск хулинчен. Волжск хули вӑл Атӑл урлах курӑнсах тӑрать Козловкӑран. Ҫавӑнпа та питӗ ҫывӑх тӑвансем эпир ҫывӑх пурӑнатпӑр тесе шутлатӑп. Мана кураҫҫӗ чӑваш телевиденипе савӑнаҫҫӗ вӗсем мӗншӗн эс пирӗн мари чӗлхипе те юрламастӑн теҫҫӗ. Вот хальччен пурӑнса та ӗнтӗ юрламан. Анчах та шухӑшсем пур. Хӑҫан та пулса тен, ҫармӑсла та юрласа ярӑп, вӗсем кӗтеҫҫӗ. Катя Петрова виҫӗ ҫултах юрӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ. Шкул ҫулӗсенчех икӗ ансамбльте юрланӑ. Ачаранпах ҫармӑсла та, чӑвашла та калаҫнӑ. Вунпӗрмӗш класра пӗр конкурса хӑй ҫырса кӗвӗленӗ юрӑпа хутшӑннӑ. Сцена ҫине тухнӑранпа 20 ҫул ытла иртнӗ ӗнтӗ. Тӗрлӗ халӑх юрри-кӗввине юратма хӗрне Миланӑна та хӑнӑхтарать. Чи хитре сӑмахӑма ыр сунса аннем калатӑп, юрататӑп эп сана, чӗрене шанса уҫатӑп. Республикӑра пурӑнакан ҫармӑссен ҫивӗч ыйтусем те ҫук мар. Тӑван халӑх ҫӗр ҫинчен ҫухалас хӑрушлӑх вӗсене те сисчӗвлентерет. Тӗрлӗ йышӑнусем тума хистет. Ҫармӑссен культура центрне икӗ ҫул ертсе пыракан Сергей Синякова та вырӑнти калаҫу чӗлхи ҫухалса, халӑх вырӑсланса пыни канӑҫ памасть. Ҫавӑнпа тӑван халӑхӑн историне, культура хӑйне евӗрлӗхне тишкерекенсене яланах пулӑшма тӑрӑшать. Хӑй те ку ӗҫе хастар хутшӑнать. Ҫармӑссен культура центрӗ халӗ ҫӗнӗ уставпа ӗҫлет. Ӑна юстици министерстви ырланӑ. Ҫавна май Чӑваш Енре пурӑнакан ҫармӑссене йӑла-йӗркене, культурӑна, халӑх историне упрама пулӑшас тӗллевпе ӗҫлетпӗр. Ҫармӑссен культура центрӗ вӑй илсех пырать. Сергей Михайловича мӑшӑрӗ Людмила Семеновна уйрӑмах пысӑк пулӑшу кӳрет. Ҫармӑссен культурипе, йӑли-йӗркипе кӑсӑкланать вӑл. Тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнать. Кӑҫал Синяковсем тӑрӑшнипе наци библиотекинче ҫармӑс халӑхӗн Пеледыш уявӗ иртнӗ. Вӑл чечек кунӗ тенине пӗлтерет. Ҫармӑссен наци уявӗ шутланать. 1965-мӗш ҫултанпа ӑна патшалӑх шайӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Праздник урожая Угинды Ҫармӑссен уявсем сахал мар. Шурӑк юл, роштӑ, конта пайрем, уярня, кукесе влаккым уштаремекечче, кукечче, агавайрем тата ытти те. Семык тӗп уяв шутланать. Ӑна Мӑнкун хыҫҫӑн ҫичӗ эрнерен паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн ҫуллахи уявсем пуҫланаҫҫӗ. Вӗсем ытларах ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа чылайӑшне тухӑҫ ӑнса пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Людмила Синяковӑн ашшӗ ҫармӑс, Мари Республикинчи Звенигов районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе кӑнтӑрта Ставрополь тӑрӑхӗнче паллашнӑ. Унтан 1964 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкара куҫса килнӗ. Хулара ҫитӗннӗ Людмила Семеновна хӑй вӑхӑтӗнче ҫармӑсла вӗренеймен. Куншӑн халӗ питӗ кулянать. Поскольку я выросла в городе, и мама у меня русская. Ҫармӑсла пӗлменни мана чылай чухне ура хурать. Ҫакна шута илсе ятарласа куҫару словарӗ туянтӑм. Тӑван чӗлхене йӑлт вӗренесшӗн эпӗ. Ҫармӑссен культура центрӗ республикӑри ытти общество организацийӗсемпе те ҫыхӑну тытать. Вӗсем пурте ҫӗршывӑмӑрӑн пӗрлехи культура хутлӑхне, унӑн нумай енлӗ сӑнарлӑхне, тӗрлӗ халӑхӑн пуян йӑли-йӗркине упраса хӑварас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Сергей Михайлович каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫармӑссен культурине аталантарма, йӑли-йӗркипе чӗлхине упраса хӑварма тата чӗртсе тӑратма майсем ҫителӗклӗ. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах Синяковсем алла киҫтӗк тытаҫҫӗ, ӗҫӗсенче ҫут ҫанталӑка сӑнлаҫҫӗ. Людмила Синякова турӑшсем те ӳкерет. Ку ӗҫпе темиҫе ҫул ӗнтӗ аппаланать. Сергей Синяков пирки вара график, карикатурист, скульптор тата архитектор теме пулать. Хӑш-пӗр ӗҫӗсем музейсенче упранаҫҫӗ. Унӑн картинисем республикӑри хаҫат-журналсенче те пӗрре мар пичетленнӗ. Нумаях пулмасть вӑл Мари Республикинчи интернат-шкулӑн ҫуртне ҫӗнетме проект хатӗрлесе панӑ. Ҫитес ҫул Шупашкарӑн ҫурҫӗр енче Введени чиркӗвӗ ҫумӗнче наци культурисен паркне йӗркелесшӗн. Ҫак ыйтупа вӑл республика Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухасшӑн. Ҫыру ҫырма тытӑннӑ эпӗ. Хальхи вӑхӑтра документсене хатӗрлетӗп, проекта республика шайӗнче ырласса шанатӑп. Ҫармӑссемпе чӑвашсем хушшинче пӗрпеклӗх сахал мар. Ку культурӑпа йӑла-йӗркере ҫеҫ мар, ҫынсен кӑмӑл-сипетӗнче те курӑнать. Ҫармӑссем сӑпайлӑ, тарават. Мӗнпур халӑхпа туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма ӑнтӑлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнни, культурипе йӑли-йӗркине ӑша хывни ҫывӑхланма, ӑнланма пулӑшать. Ҫакна тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ те вӗсем.